Јекката најбаре искушења кој ја омануш ресела пекоакава свето тамо од дуњалуко. Од дуњалуко лесоро сјај, лесири пролазно лепота, лесоро пролазно шужипа, лесоро ховавно сигурност која мануше се нудинела, чачи пасе и тани најбари препрека, ем искушење и ке мануше се која кава живото, ал тоа е тано од дуњалуко. Од дуњалуко коркори песе умнане шерри зарари, ама опасно и тегани ке да омануш пандела пе калбеа палилесте. Ке да бистрено ахирети, хем ке да е дуња овела палуно цили. Тегани овела опасно е мануше се. Од дуњалуко не опасно. Али опасно овела около моменти ке да пандаја маро калби палилесте, бистраја која ахирети, хем мислинаја каја маро палуно цилтано само е дуња, хем по-окотар ништа на не. Багистинеме на Аллах Азza wa Jalla ки суратул Хадид кавачелија джихад. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخرهم بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. Джанем, од дуњалуко која кава свето офтано само игра хем забава, офтано шужјарипа, хем машкар туменде те фалинен тумен, хем машкар туменде те такмичинен тумен ко малием ко евлади. Ко кратко о Аллахи дела опис сој од дуњалуко. Пробуа игра хем забава, игра хем забава, дуито шужјарипа, шужјачење од обуча, углавном која и кане лошна. Меđusobno машкартуменде фалиба, мога најбутки дуњеси, люфдиба, а хем такмичиба кој влади, хем комали. А каде е теа, Аллах Азza wa Jalla дела мен годи, подсетинја мен, кај од дуњалуко и таносар век игра, која буд хари кратко траинела, а палодова завршинала. Кобори авдие мануша, планирие, градие, кединге, а омери ба изградингален, док мислие кај пандален време и силен. Но Расул алейхи салату вассалам, чачи пасе од дуњалуко и тамо налети, проклето, а проклето и налети да хем сасо сики лесте, осим пенела опомиба е Аллахе, хем од вас сој лесе мангло. Ква хадиси на вачери, те бука, е бути, е фамилија, обавезе, него, вачерија менге, кај на не дозволимо, од дуњалуко, те окупирини, те пандел, амаро калби. Амен таро намази, те ирами. Амен поштена, те черел, те на ова. Скромна, матовел амен. Хем бистриба ко Аллахи Азza wa Jalla. Кобор абди манушен дика, сојтане робија таро мали, таро положај, ем катар пире страстија. Себе пие дуња авдиве, чинам ги она родбинска фамилијарна везе. Себе пие дуња авдие, черела пезулуми неправда е ќе вересе. Себе пие дуња авдие, бистрела пе сој од ова халали, ем сој од ова харами. Ама омери бакет кавел, тегани, ни окера, ни о драме, ни о рачуња амаре, амен царко кабури на нете кувен, осим амаре буча кола ки дуња чарджам. Аллах Азza wa Jalla обавестина мен ко Кур'ани, ки суратул Али Имран,
kao će ređar el hayatu dunja ila meta'ul gurur, a o životu koja kava sveto penela, na ne ništa ja ver nego li hovavno budlariba. Subhanallah. O životu koja ki dunja živinea, pa on na ne ništa ja ver penela o Allah, osim nek hovavno budlariba. Čak od ova budlariba koja ki dunja esi, ona neća čutno. Ovi hovavno. A na neća čutno, hemovi hovavno sebe pi omna trajini večno. Omna trajini večno. Odole se. Pa pametno je tamo mini koja je dunja koristini sar sredstvo, a nasar cilj. O mini občereva ama kibri na mene. Ovde vini, hem ovu živini. Ovi sile, a hem delini. Ovu živini ko halali, ama na pandela pepalo doa svoj prolazno i diveka džava. Nego stalno ki godi sile, kaj Allahea i diveka reselpe, hem godi dela peko diveke da svako je pučlo kao vel, baš i od ova sočerđalija. Le se prava musliman, puč korkori tutem tiro kalbi, dali tuke o namazi ko prvo tanko akava momenti. Dali o dunjalukano kova živinea duri arkeri tut ko Allah ili paše tut anel. Puč korkori tutem tiro kalbi, dali živinea ki dunja sarkeda večno kelate ka čove matana ne tiklove. I kela fea živinea ki dunja nada, kaj tu prava musliman na ne e dunja tena ke, to jest temere. Men stamo pena ema čera ki dunja ov, sarek musafiri. Sa su tumo pegambera alihi salatu wassalam. A o musafiri, omna pandela pekotan, ko te kratko hari ka čol nemi, nego spremnipe kere ti rani. A amaro ira iba kere, amaro kertanu stvari o ahireti, koja je tano večno, hem nikad nametena kel. Veze prava musliman, truden tutki dunja, šukar insani muslimani te ove, pokorno ko Allahi. Prava musliman, e dunja koristim sa sredstvo, a to cilj to velo ahireti. Aba nažalost avdije bud lele sa sredstvo od dunja luko, pa na nene nisave planja baš u ahireti. A odvajtano baru problem. Prava musliman, od dunja luko ovitano njiva kataro ahireti. A ki njiva amenđana buti čerela peneni. Pa u dunjaluku je tano njiva taro ahireti. Kan, kot insani kao mužini trud, ka mu čini pe hem butika čerel. Pa na ne u dunjaluku tan ko te piri nagrada ka dobineu. Nego butik i njiva ka čerel, ako ahireti piri nagrada ka dobineu. Ama, avdije niko butina čerela, te bišaj po pravini, te namestini, te lačari, te šužavčeri, bilo ahireti. Avdije buti najbuco čerela pejtano, baš od dunjaluko neli. Redko ili but hari tano dola, kola so uložinena ko ahireti. Pa donese niko avdije na mangela temerel. Niko meri bara mangela. Sebe pikaj avdija men gradinaja e dunja vazda, a rušina runina o ahireti. Pa nikoj nam angela katare građevina, nešto su sredimo, vazdimo, šužardo, ki ruševina te džav ko ahireti. A ovi peravno. Se nahilea men vreme ahirete se. Što su čera butjavdi? Dunja lukose. Pa grandindo je dunja na neamen vreme o ahireti te vazda, te gradina.
Па никој на мангела катар граđevina и рушевина те џанна. Доле со Хасан el-Basri вачерџа од дуњалу кој тано суно о ахирети да чачипа. А омериба машкар лендей тано мости од ова џанна. Од дуњалу кој тано сојба а о ахирети оби чачипа. Па машкар од дуњалу ке му ахирети и сиек мости, а два мости тано со. Омериба е манушесор. Омериба е манушесор. Ама био мануш да мангела омостите на кел која ахиретите џал. На мангела омериба се пикутилоне се акате обешиба. А од дуњалу ко сојба. Мануш ке совела шет ко зонгод, ама ек диве мора тушто. Ко суно шајди ке со год камани, ама ке ткуште одвача чена не тоа. Па ахирети и чачипа од дуњалу кој таму само сојба. Обрава муслиман, уштијан до сојбан вало вакти, бутичер ки нива е ахирете сири, ки дуња, градин бутичер, шужачер то ахирети, танко е тамо вечно, никада на чела. Па онда ко сетине чачипа со лезети. А дио мануша, ки дуња градинена виле, тела која канализација на кела, разнумела ни па. Ама го џавели инсани мумини, овчерела бути, трудини пе дворцо ко дженетите добини, тела кова ленјакат хавден. Но ета ни разлика, машкари го џавели инсани манушкова панла перо калби пали дуња нели. Градинеа вила, тела која на кела, канализација. А и сите што пошука, со никада на кела. Е сад те мере, од ова керачиво, туја нарена, а тај сад те на ке, бутите џеџа на хирете се, а џичери тут дворцо, тела кова на кела мела липа, него линјат хавдена. Емовтано вечно. Не се права муслиман трудин ту бути, а ки дете се течере, тари дуња, дурте ове. Се на не манушки дуња, ка се дуња на ова вѓа, од ова теџане. Е дуња на не лошно, од ова џан. А ги лошно овела около моменти, ке да ти окај би парилате капанде, ова херити ка бистре.